Ferna af kókomjólk er einn af glaðningunum fyrir stimpil. Vertu með í vegabréfaleiknum. En einn alltaf til staða. Hvað séu, Sif, geturðu lýst tilfinningunum sem að leikuðu þegar að flautað var til leiks? Nei. Bara ótrúlegt svekkelsi, þetta var bara ótrúlega sárt. Þetta var alveg mest, já, bara, ég var ótrúlega sár. Þannig að við komast yfir og leikurinn búin að voru ótrúlega skrýting, já, þangur til því skoriði, en eftir þá verður neila bara skrýtnari eins og þannig að við engu tökum á leiknum. Já, þetta var svolítið þungt, sko, mér fannst við hafa tökinn þeirra, hérna, við skorum og Svo veit ég ekki alveg hvað gerist. Við þarf eiginlega að horfa leikinn aftur til þess að sjá hvað gerist. Af því að allt í einu við vorum að fá þar í andlit á okkur og eitthvað sem að við erum óvanar af því við erum búin að spila vel. En hérna, ég veit ekki, þetta er eitthvað sem ég þarf að kíkja á. Erum við kannski að segja það svona strax eftir leikinn í báðum mörkunum eins og horfum við okkur þá er svo að gleymist leikmennir teg og þið færi að horfa boltan? Já, ok, ég veit ekki alveg, þetta er eitthvað einbyttingarleysi sem að kemur bara upp í og móti svona liði þá þarf ekki nema hálfa sekundu að við glemum okkur og hérna, þær setja tvö mörk á okkur. Ég held að þær hafi átt þrjú skot á marki eða eitthvað svo leys, þannig að hérna, þetta er alveg ótrúlega svekkjandi. Þið náttúrulega loksins skori mark, er ekki svekkjandi að ná ekki að vera með forskot í 10 mínútur loksins þegar ná að skora? Jú, mjög svekkjandi, en hérna... Fandís gerði ótrúlega vel í markinu og Dagný að vinna boltan. Þetta er, við ætlum að leggja upp með þetta og hérna, miður og náðu ekki alveg að klára það, en marki fallegt. En hérna, eins og segja, þetta var strembið svo, en hérna, það er bara við verum að læra þessu. Það er eitt leikur eftir, eða er ekki búið. Við erum ekki út úr mótinu, við þurfum bara að treysta á Frakkandi vinni sinn leik og svo er þetta allt opið. Við getum vel ekki sleppt þér á þess að tala svo rússnesku fólki heima í landinu er... Sko að drítandur á lyklaborðið, það er brjálað, hvernig leið þér á vellinum, orðaði dómarinn? Já, eða veist, maður vill ekki segja of mikið, þeir eru mannlegir og gera sín mistök, en ég sit svolítið spurningamerki bara við að ég var allar búin að sleppa boltanum í innköstum og þá fá við okkur aukaspyrnu, þannig að ég veit ekki, þetta er sárt af því að mér finnst þau ekki vera á þeim stað að flauta okkur í hvert sem við snertum leikmann, sko, þetta er kontakt íþrótt. En ég veit ekki, ég veit ekki hvað þeir á milli leikja, við tölum viss og viss, þá spila svolítið inn á grófleikan og mér finnst við erum að spila á fínni línu en við erum ekki upp með takkana í fólk eða eitthvað þannig að ég veit ekki, þetta er erfitt að segja, en Það gerist eitthvað, en ég meina við ætlum ekki að láta þetta stjórna ykkur, þannig að við þurfum að halda áfram, við þurfum að klára okkar leiki bara.